Абон Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев сарӕзта ацы азы кӕронбӕттӕн пресс-конференци. Журналисттӕм уыд бирӕ фарстатӕ. Фыццаджыдӕр баст уыдысты закъонӕвӕрдимӕ. Ивгъуыд азы цавӕр закъоны проект банымайӕн ис ахсджиагдӕрыл, зӕгъгӕ, куы бафарстой, уӕд Алексей Мачнев дзуапп радта, алы закъон дӕр у ахадгӕ. Вазыгджын хъуыддагыл банымадта, бюджет кӕй сфидар кодтой, уый. Уый фӕрцы социалон фарстатыл ныр бӕстондӕрӕй бакусдзысты. Ӕрдзырдтой ма хосты ӕлхӕныны фӕткыл дӕр. Ног азы уымӕ хъӕудзӕн лӕмбынӕг цӕстдард аздахын. Смысл, который закладывался в том, чтобы навести порядок и прежде всего снизить цены закупочные на лекарства, препараты лекарственные. Практика показывает, не всегда вот эти цены, они обоснованы, а частенько завышены. Вот задача в этом смысл. Но постольку, поскольку есть много вопросов и есть различные точки зрения, тема эта сейчас изучается. Парламенты сӕрдармӕ радтой фарста завод Электроцинчы уавӕры тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма Алексей Мачнев йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йын Андиаты Сослан йӕ цардӕй кӕй ахицӕн, уый тынг хъыг уыд. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, олимпаг чемпион йе нусон бӕстӕм ацыд дыууын дыккӕгӕм ноябры. Ныр республикӕйы парламент фӕнд кӕны Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕн йӕ ном раттын. Уыцы хъуыды хъуамӕ сӕххӕст кӕной. Вы, наверное, тоже смотрели, видели, следили за этим нацпроектом, проектом, да, не нацпроектом, а проектом «Великие имена России». Я задавал себе вопрос просто вот, а почему мы не участвуем? Почему наш город, наш регион, наша республика, наш аэропорт? Вот Минводский аэропорт участвует, а мы почему нет? В Минводах присвоено имя Лермонтова, в Магадане именно имя Высоцкого, ну и так далее, это имя Белинского там, Туполева и прочее. И я задал себе вопрос, а почему мы не можем наш аэропорт? Конференцийы фӕстӕ Алексей Мачнев арфӕ ракодта журналисттӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕн ис стыр ахадындзинад. Ӕнгом кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзты хицауадимӕ. Зӕрдӕ бавӕрдта, фидӕны ахӕм фембӕлдтытӕ уыдзӕн арӕхдӕр.